Bonjour Julie. Coucou. Ou lé bien ? Ça va ? Ah, ou la zoli sa, Gogo. Merci. Ah, i apèl zano koméla, sa ? Hein, zoli bouk d'orèy, hein ? Ah, dé bouk d'orèy. Moin ankor zano, moin, konm dan tan lontan. Tu aimes bien, tu aimes bien, c'est joli, hein ? Zano la, li sa, ah, Andy la, li, ah, ben, oui. Ben, ça va. Rann zano la. Dina, li èm bien mon zano, hein ? Rann zano la, Julie, rann zano la. Non, mé i rann pa. Non, c'est la chanson qui est comme ça. D'accord, oui, oui, ouais. Ah, ou sa kuizine in pé ? Ben oui, an fèt, sé ou ki sa kuiziné. Moin, mi rogard aou, mi èd aou in ti pé. Ouais, ouais. É si vidéo té la, la, i vé dir ke néna in moun dèrièr la kaméra. Mé sé Krishna, bien sûr. Krishna, koman i lé ? Ça va, ça va bien. Ouais, Krishna ki tout le long. Ma fé in pé le Jean-Claude. Ma fé in pé le Jean-Claude. Hein ? Ma fé in pé le Jean-Claude aswar. Oui, li va fé Jean-Claude Coindin. Voilà, on va faire Jean-Claude ce soir. Ouais, li va fé Jean-Claude Coindin ce soir. Tout à fait. É on va essayer de faire un peu le Julie, on va commenter un peu. Mi gingn pa fé Julie, ma poin bouk d'orèy. Ou gingn pa fé, sé sir, ou gingn pa fé. Atann, atann, ma mèt in kou su le bouk d'orèy. Amèn nout zorèy, ma mèt in kou la. Alors, en tout cas, avec Krishna qui est là, li lé parti shèrsh dé guêpes parce que c'est la saison des guêpes, hein. Nou la parti. En période de guêpes. Et ce soir, nou va fé in ti frikasé de guêpes, in ti rougay guêpes, comme il dit. Alors, on a plusieurs façons de faire les guêpes, Julie. Et là, nou va fé une façon un peu traditionnelle, sans safran dedans. Mais bien pimenté. Ouais, bien pimenté. Donc, on va essayer de faire les deux, un petit peu avec les marmay, sans piment, et un petit peu avec piment après. Voilà, c'est ça, exactement. Hein, mais surtout avec piment kabri dedans, parce qu'il paraît que ça y donne du goût, en tout cas. Mais bon, voilà, ça commence tout de suite. Eh ben, c'est parti, hein. Mais bon, hein, toi, tu as à gauche, là, et à droite. Sa, ou la vi son zano ? Mais arrête. Di, oubli pa rann zano la. Li fé koz de moun, ouais. Oui, lé, ouais, non, mé dopi talèr, li parl avèk son zano. Mi di, nou sa pa fé in émisyon otour dé zano, de, hein ? Machallah. É apré, la, ou koné koi, di amoin, èl i vé pa ke le fé i abim sé zano, li sa anlèv sé zano, li sa fé lémisyon avèk moin san zano. Non, é pou ke i va avèk le zano, fo rann le kolié. N'est-ce pas ? Bon, alor, non, non, parske sinon, la, de luil, sa kol dési. Ben, sa kol dési. Ben oui, donk fo mié anlèv. Anlèv, anlèv. Anlèv, ouais. Ok, j'enlève. Ouais, lé bon. Alé, nou sa kuiziné, nou. Alon, alon, alon. Alé, alé, nou sa kuiziné, hein. Alé. Non, mé avan, Krishna, avan de kuiziné, nou sa bat in ti karé landroi ousa la parti rod lé guêpes. Oui, oui. Hein ? Omoin konmsa, nou va konèt ousa i sort. Landroi, oui, oui. Nou nora ce qu'on appelle une traçabilité de ce guêpe-là. Authentique. Oui, de la fraîcheur. Parce que fo nou, de la fraîcheur. Kan nou kuizine, i fo du bon produi, é se bon produi-la, i fo k'i néna in tras. Tout à fait. Sa rodé banna. É nou remèrsi osi nout ti kamarad Rivière. Lé bon. Merci beaucoup. Alé, nou revien talèr. Alé. À tout à l'heure. Alors, comment ça va, mon ami ? Ça va bien. Ah, ou sé koman ? Moi, c'est Rivière. Alors, la chasse des guêpes ? Ah, la chasse, ouais. La gingn in ti pé. Et alors ? Ben, la chasse était bonne, apparemment. Mais t'es en retard ? Un petit peu en retard cette année. Mais ça... É la, ou pèsh avèk, Avèk banbou. É in kroshé. I rajout si le ni lé tro o. D'accord. Mé i voi, lé zoli, la rékolt, hein. Ah, il fallait patienter, mais... Ouais. Et voilà, c'est les premiers guêpes 2023. On est content. Ben, nou retrouv très bientôt sur Kanal Austral. Ok, super. Ok ? Merci, à bientôt. Un petit big up. Big up. Jean-Claude, kosa i ariv la ? Atann, fé guêp. Ma parti rod guêp talèr la, nou dé Krishna la parti rod guêp. Hein, la trouv in pé in pié d'boi laba, mé in paké, rogard la kantité lavé. Hein ? Mé sété in pié d'guêp la, té sharz pa de frui, té sharz rienk guêp. É la, koman sa fé alé ? In ti rougay. Rogard la, rogard sak nou néna la, hein. Ébin, nou néna dé zoignon, nou néna de lay, du zinzanm, épi in ti pé de tomat. É apré, du piman a koté. Alor, le piman, lé in pé spésial parske dan le piman la, hein, i mèt ke in ti pé de piman normal, avèk in ti pé morso de piman kabri dedan. Mon Dieu, ah, sa i donn le gou, sa i donn le gou. Le pli konpliké dan le guêp la, Krishna, ou koné sé koi ? Ouais. Sé de fé revenir ali konmsa. Parske le guêp la, hein, l'inkonvénian, sé ke li pran bonpé d'luil. Li pran bonpé d'luil é donk li aspir luil. É apré, i fo tourné toultan, toultan, toultan konmsa. É la, an plis de luil lé shèr. Ah ouais, de luil lé shèr. É le fé isi la, lé pa tro kosto, hein. Non, mé lé bon, sa va. Lé bon, moin, konmsa, i sézi pa tro, hein. Lé bon, hein. É la, ladan, pou linstan, pa de sèl, pa de poiv ditou. Ditou. Hein, mé nou va rajout in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, zis a la fin de kuison. D'accord. É in ti astis, kan ou ashèt dé, la, sé dé guêpes fré ke la été péshé. Ouais. I di la pèsh guêp, hein. Osi, hein, ou koné l'expression. La chasse guêpe. I di la chasse guêpe, hein. Hein, la chasse, mé lontan osi i di la pèsh guêp, nou. D'accord. Nou la vi lé zimaz avan. Oui. Nou la vi lé zimaz avan. La, sé dé fré. Mé ou pé ashté dé guêp sous vide, i vann an grande surface, hein. Mé pa parèy. 25 euros, 250 grammes, hein. I fé 1 euro le gramme, hein. Enfin, 1 euro pour 10 grammes. É sa, kan ou pran sa, le truc, c'est qu'il faut faire, mettre dans de l'eau avant. D'accord. Hein, c'est-à-dire que kan ou fé revenir ali, ou rajout de l'eau. Parske sinon, li éksploz. Hein, é li pèt. É li pèt, konm in sosis pété. Ouais, li gonf, li pèt, ouais. Hein, in sosis, ou gingn pik in fourshèt dedan pou ke le gèp, anfin, le sosis, i pran in pé de lo a l'intérieur, i éksploz pa. É bin, le gèp la, ou sa pa pik in fourshèt andan la, hein. Donk, ou gingn pa. Donk, du coup, ou lé oblizé de tourné, de tourné, é pou in gèp ki lé déza konzélé, hein, konmsa, konm lé gèp d'importation, la, ki vien de Madagascar, généralement. Ouais. Avan, i vien de Maurice osi, hein. Mé i vien de Madagascar, hein, é bin, sèl-la, i fo rajout in pé de lo dedan. Omoin, konmsa, la, hein, li kui, li kui, hein, é kan tout lé fine bien kui, la, ou rajout in ti pé d'luil a la fin pou kroustiyé in ti pé. Alor ke la, sé dé gèp frèsh. Donk la, i rajout ke de luil tout de suit, hein. É la, Jean-Claude, ou la, ma la vi ou la prépar out bann zépis tout. Ouais. Néna in afèr ke la intrig amoin vit fé, ouais, ke ou la di amoin ke ma la pa vi de safran. Oui, parske ma di konmsa, mi mèt pa safran dan le gèp. Hein, parske, ou koné, la dernièr foi ou la fé gèp, ou la mèt safran. La, Julie i rozoinn anou kan nou parl de safran. Julie, koman sa va ? Kan i parl de safran, bin, sa va bien. Malbarèz toultan. Bin, vo mié bien mèm, alor. Non, ma di konmsa, moin, dan mon gèp, mi mèt pa safran. Ouais, mèt pa safran, alor. Oui, parske, hein, avèk malbar, la, hein, i fo pa ke tou lé zour lé malbar. Fo de tanzantan, ou lé in ti pé zorèy, ou lé in ti pé kréol, in ti pé kaf, ou lé in ti pé shinoi. Mé pa malbar tou lé zour. Non, moin, tou lé zour, mi lé malbar, moin. Ouais, moin, mi èm pa tro èt malbar. Non, donk le safran, la, Krishna, hein, sé, si ou vé, ou pé mèt, hein, i zèn pa, mé in pé i mèt, hein. Moin, mi di konmsa, kan ou fé in rougay gèp, hein, dan in rougay, i mèt pa safran. Hein, par kont, i fo ke lé tomat lé bien rouz, hein, é mèt pa bonpé de tomat osi dedan, hein. Oui. Parske, an fèt, ou pé fé sa sèlman avèk, ou fé revenir ali, sèl, poiv, zinzanm, lay é zoignon. Normalman, sé ke konmsa. I mèt mèm pa de tomat osi dedan. Mé la, parske nou lé pa trè nonbré, mé ke le gèp de pli an pli i vien in pé rar, nou fé konm demoun lontan, sétadir ke kan ou fé in kari poulé, ou rajout pomdetèr dedan pou gingn la kantité. Nou la, nou va rajout in ti pé de tomat dedan pou gingn la kantité, nou va rajout in ti pé plis d'zoignon osi dedan pou gingn la kantité, pou ke tout le moun puis manzé. Ou konpran lastis, la ? On konpran lastis. Ou konpran lastis, hein ? Ouais. É ouais. É zordi, sé kèl zour ? Zordi, sé vandredi sin. Sé in vandredi sin. Bon, gèp. Alor, sé la tradision. Se vandredi sin, nou la désid de fèr dé gèp. Mé kan lémision i pas, vandredi sin sra fini, hein. Bin, pa grav, sé pa grav, nou va voir touzour. Voilà. É la, ma pa razé tout la zourné zordi. La, sa larivé, sa. Ah, fé zis kèk zimaz. Film pa tro, film pa tro. Zénéralman, moin lé zamé an kuizine, hein. Donk, amoin i film, mé la, sé Krishna ki vé fèr Jean-Claude Coindin. Bin oui. Jean-Claude Coindin. Parske kan li ri, li poz la kaméra par tèr. Sé la vi, hein, sé la vi, hein. Kan li ri, li poz la kaméra par tèr. Donk, fèr Jean-Claude Coindin, sé in métié. Moin la éséyé, hein, pou lé zami. Voilà, Julie, tourn in ti pé. Omoin konmsa, la, hein. An fèt, la, sak mi ésplik aou, sé ke sé in rougay gèp ke nou la fé a dé. Dakor. Ou konpran, la, hein ? Donk, sé pou sa k'i fo tourn in ti pé osi o rougay gèp. Dakor ? Hein ? Moin, hein, sé pa moin la prépar lé zépis, hein, parske Krishna, avan de filmé, li la prépar lé zépis, hein. Ah, bin, touzour. Krishna, ali, sé touzour sélui ki prépar bien lé zépis. Mé i fo mèt la min a la pat. A se stad, i fo tourné toultan, hein, i fo zamé arété, parske sinon, ou nora dé gèp ki seron in ti pé kroustiyan anba é moin anlèr. A se stad-la, i fo rajout du sèl. Fo pa tro krazé, la, hein. Fo rajout du sèl. Alé, rajout. É Krishna, ou koné ke le sèl va aksélér in ti pé la fritir. La kuison. Oui, oui, la fritir, oui. Hein, la fritir. Kan lé pli doré. Mé ou koné ke isi, nou mèt pa ninport kèl sèl. Hein ? Fleur de sel. Nou mèt dé fleur de sel. Ouais. Lokal, lokal. Voilà. Ah, lé pa lokal. Hein ? Ah, lé pa lokal. Nou néna la fleur de sel lokal, mé lé ranzé, mi koné pa ousa. Hein ? Ma kashèt. Ou la kashèt ? Voilà. La, in ti pé. Pa bonpé, parske sa, lé fleur de sel, la, hein, sa i sal bonpé, sa, lé fleur de sel, hein. Ou doz pa lé fleur de sel égzaktoman konm ou doz du sèl ordinèr, konmsa, hein. Donk, lé pa posib, hein. É la, nou pé rajout in ti pé de poiv osi dedan. Alor, le méyèr poiv, sé le poiv o moulin, hein. Non, mais ça, c'est le poivre mélangé. Tu as le poivre qui est là-bas. Au moulin. Ah, fo le kou d'min, hein, kan ou itiliz in machin konmsa, hein, in poivrié. I fo dir, non, in poivrié, sé larb, hein. Sé larb. Non, le poiv lé dan in moulin konmsa, ou di koman ? Bah, on dit le moulin à poivre. Un moulin à poivre, ouais. Moulin à poivre. É ladan, i rajout pa le tin ladan ? Non, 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 pa de tin, pa de tin. Bon, alé, pèrd pa le tan parske li komans bien a fèr, hein. Non, mé la, sé... Ah, dakor, pa atann alor. Non, fo pa èt présé avèk li, la. I fo li kroustiy prèsk a la limit, hein. Bin. Ah, la koulèr la shanzé. La shanzé, li, hein. Non, mé la, sé ke a shak foi, sé dézord. A shak foi, li fini tourn dé kou, li pa tien son marmit. Li vé dir li lé fatigé. Hein ? Li vé dir li lé fatigé. Ouais, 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 ouais. Mé arèt fé du bri konmsa. Eh, kan mèm, fé ki moman, mi sé pa si mon marmit la, ou di pa moin rien. La, aswar la, ou vé dir amoin in afèr, hein. Ouais, ouais. Non, non, zordi sé vandredi sin. Zordi sé vandredi sin. Ouais. Hein, é sirtou in vandredi sin, i fo fé ali avèk amour, trankil, dousman, san fé soin. Sa, i trouv pi konm la, sa, hein, ti zanfan. Avèk amour, avèk soin. Anfin, ti zanfan. É an plis, hein, nou na la shans de voir Julie, li lé an karèm, parske li lé pié ni. Sé bon, hein, sé tout. Ah, vieux. Tu peux montrer, c'est pas grave. Ouais, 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 ouais. Ankor, mi pans ankor 1 minit, apré li lé bon, hein. Mé i fo touzour kontinié a tourné. É sirtou, fo pa mèt lo fé tro for, parske si ou mèt lo fé tro for, ou sézi ali tro vit, hein, é li kroustiy a lékstérièr, hein, é li lé ankor in pé bouyan a lintérièr, hein. Ou koné sa ? Oui. Hein ? On rajoute l'oignon, hein. Non, mé la, ankor in ti pé, in ti pé. Non, i fo ke lé machin la, hein. Sa, mi gout in ti kou. Mi trap in ti kou, mi gout, la. Sitron. Ah, bon. Ah, mé mèt zoignon, bah, mèt zoignon, mi koné, moin, kan mèm, hein, à la vue comme ça, oui, hein. Alors, ce qu'on va faire, c'est que on va faire comme ça et on rajoutera le piment en dernier parce qu'on va enlever un petit peu pour les enfants. Ouais. Et ensuite, après, rajouter le piment après à la fin pour les adultes, hein. Ça va pas trop côté, là, hein ? Non, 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 non. Et puis, on fait la méthode Toto, c'est-à-dire qu'on laisse pas les oignons bien revenir, hein. Tout seul. Là, c'est tout seul. I fo li mor avèk in, i fo li mor avèk in ot afèr. Ah ouais. Voilà. Sa sé la métod a Toto. Coucou Toto. Hein, Toto lé pa la, mé li gard anou la, hein. Voilà. Ah là là. Bon, je rajoute pas de thym dans le bifchik, hein. Hein ? Tu comprends ? C'est comme un rougail saucisse aussi, je rajoute pas le thym dedans. Julie, ou san lodèr la ? Elle sent l'odeur, la Krishna. Bonne odeur. Allez, c'est bon, le grin pa kraz, allez, té. Voilà. Là, on rajoute un petit peu de tomate. Vous connaissez quoi, je pense qu'il faut rajouter un petit peu d'huile dedans, juste pour pouvoir déglacer un petit peu. Un petit peu de rhum, peut-être ? Non. Si, on a raison, il faut oxygéner un petit peu, vous comprenez ? Parce que là, on a plus envie, là. Vous comprenez, hein ? C'est-à-dire que il est un peu comme le liquide dans l'espace, il flotte un petit peu, il faut ramener un petit truc pour qu'il redescende un petit peu sur terre. Allez. Ouais. Rhum blanc. Et donc, c'est avec un petit rhum charrette qu'on refait descendre ali sur terre, parce que là, il est en apesanteur, hein, vous comprenez, hein ? De toute façon, il brûle ailleurs. Hein ? Pas beaucoup, hein, juste comme ça. Et il flambe pas, hein, parce que dans la kaz in moun, faut pas mettre de feu dans le marmite, parce qu'on connaît pas après toutes sortes de bois, là, comment ça fait, hein. Ben, sa lé pa bon, i fé du bri, apré i anpèsh la kaméra de, On n'entend pas rien. On n'entend pas rien, hein. On va un peu la porte, hein. Parce qu'un AVC, si ou lé pri a tan, hein, une fois sur deux, ou sov. Oui, i sov. Mais bon, donc il faut pas perdre du temps, hein. Après aussi, évite d'être tout seul, marmay. Ouais. Hein, rod aou in madam, rod aou in mésyé. Même si in pé vilin manièr, lé pa grav. Hein, mais c'est vraiment une des conditions pour pas mourir trop tôt. Mais c'est-à-dire que les AVC, comme les tomates dans le Mais là, li mor guêpe, hein, il est un petit peu mesquin, hein. Il arrive quand il prévient pas. Mé la, li sra pa avoir in AVC. Oui, non, pa moin, mé pa, non, mais oui, mais ankor dans la fleur de l'âge, il arrivera pas moin. Il arrive pas, hein, voilà. Non, hein, donc, du coup, hein, les AVC, l'important, il faut vraiment que nous on parle de ça, hein. Oui, les maladies vasculaires. Et surtout les parents qui habitent tout seuls, il faut que les enfants, ils visitent ses parents le plus souvent possible, parce qu'un AVC, quand il arrive là, s'il est pris dans l'heure qui suit, il sauve. Si au cas il arrive une heure après, il sauve pas. Donc il faut absolument que bann marmay la, i fé in kont avèk zot vié momon, zot vié papa. Voilà, hein. Donc la, mi pans ke out vié momon, enfin non, out vié marmay. Non, la fé tomat. Kan ou parl de vié, hein, ben, an mèm tan, mi parl de mon vié chéri, chéri, alor, kosa la fé ? Non, i parl marmit, la. Voilà, on parle de marmite, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Mi étinn in ti pé le fé parske la, li lé tro for ankor. Mé bon, mi étinn ali, hein. É voilà, ke la vien voir, la, li lé bon, la. Hein, la, sa anlèv in ti pé pou le marmay. Hein ? Ben, lé bien rédui kan mèm, hein. Ouais. Épi apré, nou va mèt piman dedan apré. Lé bon. Hein ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon, lé parti. Mé bon, atann, mi pran in ti... Alé, Jean-Claude. Gout ali in pé. Oui, mi gout in ti pé. Mé amenn pou machin gouté laba, Zina. Lé sho, hein. Bien gouté, Zina. Donn amoin si i mank de sèl. Mi pans i mank in ti pé de sèl, hein. Mi trap lo sèl tout de suit. Parske lé prèsk sir i mank in ti pé de sèl. In ti pé. Ouais. In ti pé de sèl. Ouais. Alé. Krishna, gout in pé. Lé sho, hein. In ti pé de sèl. Bon, té mank in ti pé de sèl, oui. In ti pé mèm. Hein ? Sé vré. Bon. Sinon, lé kui. Bon, voilà. Sé in ti pé mon marmay ? Oui. É la, sa, non, mami ? Mon marmay ? Oui. Tout oubien mèt pa tout ? Lo piman. Mèt tout. Ah, Krishna di amoin mèt tout. Lo bagat, koman li fé ? Fé amoin konmsa. Ah non, li manz pi. Manz piman. Oui. Ladan, na piman normal. É ansuit, ladan, lo piman kabri. Julie i èm piman, li ? Anvoyé, anvoyé, hein. Ah oui, oui. Défoi, fine étinn in pé. Oui, ben, ben, la fine étinn. Sé pa grav. Atann, mi ralim ali in pé. Ma fine di aou kan flam. T'as vu, Julie ? Eh ben. Alors. Non, mé li di amoin konmsa, i alim pa lo fé, lé étinn, li di konmsa, kan lo fé lé étinn, i sifi d'atrap in gaz épi apré ou ralim lo fé. Non, mé kan i ralim lo fé avèk in boutèy shanpagn, ouais, ben, konm la. É non, fini sa tan la. É la, la fine mèt lo piman. Voilà. Mé la, ou ékraz pa lo gro kou la ? Non, non. Alé, bon, la. Mi étinn lo fé. Bon. Oui. La, ou pran in boushon, ou mèt si lo boutèy shanpagn, épi ou romèt ali o fré.